Manje lithathe ithuba ndimbulise umoya ngcwele khona phakathi kwethu, ndibulise utata umpostile, ndibulise abavangeli, opastor, abashumayeli abadala, wonke umzimba kaKristu okhona namhlanje. Igama lami ndingubonga, ifani yami ndingumzimeli okubalulekileyo nokukhulu, ndisindisiwe empilweni yami, ndiyamthanda kakhulu Yesu oyincedayo impilo yami. Ndiphuma ke eXhorha kwilali yasemgujini. Ndiphakamela nje indaba xa ndizonikezela inkonzo. Indaba kaNoah. uNoah wathunywa ukuba makakhe umkhumbi. Wawakha umkhumbi uNoah. And uNoah wakha kwakhe umkhumbi wawenza umnyango kweliqala lingasenene. Wawenza umkhumbi uNoah wenza umnyango. Ogqiba uwenza wakhe umnyango waxelela abantu njengoba wayethunyiwe ukumaxela abantu bikhona imvula ezayo. Wabaxelela abantu Noah ikhona imvula ezayo. Abantu abamlalela uNoah kodwa uNoah wabayeka wathi undikhoyo. uNoah makangene emkhumbini. Wangena uNoah nefamily yakhe nesizukulwana sakhe. Wangena uNoah nezilwanyana zakhe emkhumbini. Ogqiba wathi xa azowuvala umkhumbi phakanyelwa nje le ndawo wathi xa azowuvala umkhumbi Noah wathi undikhoyo. uNoah makawuyeke umkhumbi awuvale ngokwakhe. Namhlanje ndiphakanyelwa into yokuba umuntu nomkhumbi wosindiswa. Umuntu nomkhumbi wokusindiswa ekuseni khona imvula zamadimoni. Sizobanetha abantu imvula zamadimoni. Ingathi ungacela undikhoyo ukuba makavala umkhumbi wakho ngokwakhe ngoba xa uvale yena akekho ngavula. Akekho ngavula. Xa uvale yena akekho ngavula. Bona xa ungavalanga yena ungena nabani abantu bazenzela unothanda emkhumbini wakho. Umuntu angene emkhumbini wakho azifake entsindisweni. Afike nxa afika azenze umuntu omhle. Afike aveze iqala lihle enhlizweni. Elimdaka ngalivezi. Ngicela uvalele ngokwakho namhlanje. Amadimoni azobaletha abantu jonga. uNoah yanetha imvula. From the time netha imvula waphakama umkhumbi ngoba umhlaba wayegcwala ngamanzi. Jonga zizawunetha imvula zamadimoni. And nxa zinetha imvula zamadimoni sizowuphakamisa umkhumbi wakho uzibone sewukwenye level entsindisweni. Cela unikezele inkonzo Pastor Hanisi. Alifuna uthetha ndinithi. Sethe pisekona wakuqinisa wakuqinisa kasi onge
amazwi bandla ekhona phakathi kwethu. Ndibulisa utata befundisi, abavangeli abashumayela abadala ibandla likaKristu lonke. Amen. Ndingupastor Hanisi, ndiyazalwa komhlaba secala, kodwa ngokushumayela ndiseBhayi, ndisenziwe izono zami zixolelwe. Ngenye imini ndinethemba elikhulu kuya ezulwini. Amen. Ndicela nje sithathe iBhayibhile zethu ngokufutshane sibheke kwincwadi yabase-Efese uchapter 4. Kuyandiphakamela nje apha enhliziyweni yami ukuba uYesu wafela abantu bonke. Xa kusithiwa wafela abantu bonke, njengoba uYesu wafika ekuqaleni kweNew Testament, phaya kwi-Old Testament babekhona nabanye abantu ababephilile, bazenza izinto ezingamzukisiyo uThixo. Kodwa kunendawo endike ndayiva ngexesha uYesu wasemnqamlezweni, ethi iBhayibhile kwakukho ibhada ekhohlo, kukhona ibhada nasekunene, yena waba kwimiddle. Eli bhada lisekhohlo lalimele i-Old Testament, elisekunene limele i-New Testament. Yena uYesu ekwimiddle. Kodwa noma ekwimiddle, bekhona abaphezulu, bekhona abasezantsi, yena emile phakathi. Cela ulifundele nje uverse 9 sizothandaza. Verse 9. Kepha lokhu ukuthi wenyuka, kuthini uma kungesikho ukuthi wake wehlela ezindaweni zomhlaba eziphansi na? Verse 9 starts. Okoke kuthi wenyuka kuyintoni na kungekwakukuthi wehla nokuhla kuqala waya kwezona zisezantsi indawo zomhlaba. Amen. Yes. Ukwimiddle bakhona be-Old Testament ngapha ekhohlo, bakhona be-New Testament ngasekunene. Uyayazi iBhayibhile xa ithetha kwincwadi yabaseRoma ethi kuze kungabikho mntu unakuziphendulela. Abe-Old Testament bathi xa bembona uThixo esizisa isolution enguYesu, bakhala kuye bathi why le solution ingazanga ngexesha lethu. Wathi uThixo thulani ngoba nasi iplan yam, aniyazi program yam, thulani valani imilomo. Babese yes behleli abanye ezantsi bakhala nabo bathi yini kaThixo ukuba le solution ingezi ngelethu ixesha, ngesingazange uba sizohlala apha kule hadesi. Wathi uThixo thula. Ufika uYesu wehle suka ezulwini wanyathela emhlabeni, zamtshi zabhokhwa emqolo, laqalisa igazi ukopha, wadliwa wachithwa indlebe, laqalisa igazi ukopha, umhlaba
savuya izidalwa emhlabeni. Amathole enkomo ajekula axhumaxhuma kayibona amathonse egazi likaYesu engekaya emnqamlezweni. Wawuthwala umnqamlezo wehlazo sengathi ngexesha athwele umnqamlezo wehlazo ihlabathi ulithwele unyuka nalo eGolgotha intaba enzima uyaxwegwa amathonse egazi amanesehla wafika entabeni yeGolgotha. Wema cela ulivistolo wafika wema walibuka ihlabathi walijonga ihlabathi ebethelelwe emnqamlezweni. Wema kwindawo ephakamileyo ukuzavelele bonke abantu. Kunabantu abathi ngexesha abaphilayo isono sibafihlile, wavela sabaleka isono, wavela abanye bane-depression, wavela abanye bacinga uzibulala, wavela wakhobela ngapha kwezo zinto. Haleluya, haleluya. Abanye bathi mna ndiphuma kule family njena andingeke ndibe nako ukukhonza uThixo. Wavela ukrobela ihlabathi lonke, wasikrobela zonke iikona zehlabathi. Bathi abathengisa ngemizimba bezifihla, wasuka wavela. Bathi abakhuthuzi amaphara ezifihla ezikoneni ephethe imela nezibhamo, wavela. Wema wathi uThixo uyumva. Ubheke kwi-Old Testament, uthe xa igqibofa emnikela umphefumlo wakhe, wathi uThixo uyumva. Bayakhala eHadesi, wehla xa igqibonikela umphefumlo wakhe esehla esibhambanweni. Ithi le Bhayibhile wehla, wehla wawushiya umzimba ulenge emnqamlezweni, wehla wakhophoza umhlaba, wangena amathunjini omhlaba, wafika oMoses behleli kunenhlanzanyana yelight eyayikhona. Wafika ebubuqaqawuli, wavela kwi-Old Testament. Vela kwi-Old Testament fika uDavide behleli, wafika bekhona abafa ngexesha likaNowa behlele eHadesi. Wavela wabonakala nakubo ebubuqaqawuli ukuze kungabikho mntu unakuziphendulela. iBhayibhile encwadi kaPetrose washumayela kwabafa ngexesha likaNowa. Haleluya, haleluya. Wayakubo wayothi mna ndilukhanyiso. I am the way, I am the truth, and I am the light. No one goes to the Father except through me. Sasa niye ezulwini ndingakhange ndizovela kuni, wamna ndiyindlela yokuya ezulwini xa sawuthandaza. Wathi ukubonakala kwakhe uSathane wayezibambela isikhiya, egqibile into yoba apha kulawulabula. Kanti uSathane akagangalese na isibhalo
isithi nansi imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Akuthethwa ngehlabathi, akuthethwa ngabaphila ibodwa, kuthethwa nangabaya ngoba bali hlabathi. Kodwa sibambile isikhiya, kodwa uYesu wenza wafika ebonakala esiza nephawu lwegazi lakhe. Ucimba ukavalela abantu endibathengileyo ngegazi. Ngexesha uSathana esehade esebambe isikhiya, wayegqibile into yoba uYesu umgqibile emnqamlezweni. Wacimba umshiya khona xa esithi uyatshayinda ebambe isikhiya nakho. Nakho Yesu esobonakala hadisi, esohlutha sizikhiya ebevalele ngazo abantu bakaThixo kwizisele eziphansi komhlaba, ngoba phansi komhlaba kwakunezisele ezazininzi kuvalele kuzo abantu bakaThixo. Wathi ndizobathatha ndihamba nabo ndibheke eparadesi, ayondawo yabo le. Sapho ezo sikhiya Sathana wazilahla, wabaleka ngoba ubuqaqawuli benkosi Yesu babungakwazi ukujongeka. Phofu abuyo phasi, abukwazi ukujongeka. Sakamazamia njengoba inkosi Yesu yahlayo yaya bathunji nomhlaba, yaya bakhulula basekhona abasemathunji nomhlaba abathi ngexesha abanye balivayo izwi bephila emhlabeni basuka bakholwa. Namhlanje ngale mini yePasika, iPasika nakubo, iPasika nakubo, iceba kaThixo isavuliwe. Kubani nawe sijandikila othi namthi sakwehla ndiyemathunji nomhlaba, ndiyabakhulula abafa bengakholwa, ndiyabalanda eHadesi. Cela ubuyisele inkonzo kudala. Jesus. Hadesi kwasehlabathini, kwasephezulu ezulwini, ngale ndlela kuthethwa ngayo. So wena kuqhubekeka kuwe uba ulijoni laphezulu, wena ulijoni laphansi komhlaba, lijoni lasemhlabeni. Phansi kwamanzi, kwezindawo zonke, ukuba ngabe uzohamba zonke kukuwe, ukuba uzowaphi indawo eyi-1 kukuwe, kodwa kwakho
ngoku masisenabo kwabalaba bayakhala kwindawo abakuzo bafuna le nkululeko masiyeke egameni lenkosi yethu. Yes, siyathandaza siphethe amandla phambi yomlilo sikalamatshona akhuthiwe nakalomzuzu sikalamatshona akhuthiwe nakalomzuzu siyantika sibheka khaya sibheka phezulile isibhalabhala sonke ndinakuyaphelile right now isibhalabhala sonke ndiyaselela isibhalabhala sonke ndiyaselela yonke shabathi ndiyaselela yonke shabathi ndithanda waphansi amalwandle ndiyabavelela ndiyabavelela phansi komhlaba bayakhala phansi komhlaba bayakhala amadevu asipha yakhala amadevu asipha yakhala